Avtobuna auto tatlı kaçkar. Biz aral tuğanlar, kimde aytan? Tamamsa. Birinci baysa, özünün emdeği menen, özünün meyreti menen, uşakta olmağa jet oturgan, Ubaydullah Ziman. Tanrı'na, hocalar olsun tuğanlar. Hocalar olsun tuğanlar. Kodu dişlerden 120 kilogram salmak menüsü kaçkarıldı. Böylese. 120 kilogram. Ya en altı kısalmaktağınız 120 kilogram. Kodu diş boyunca. Kança ay dediniz? 10? 10 aylık eken. 120 kilogram çıktı. Seni kutlu olsun Ege. Sen gel. Hakikaten görüştük ben seni. 120 kilogram. Buna tuğanlar, acıvatkan özür durganlar buna. Hastanın aşkıcı. Hocalar olsun. Aldığından gelen bir tıkanız buna tuğanlar. O, birinci tasvir atkan. Payo. Добрый день, очень рад участвовать на вашем конкурсе. Мы приехали из Молдавии, мы тоже овцеводы, я председатель Федерации овцеводов Молдавии. И когда участвую на таких мероприятиях, я очень рад, потому что мы все здесь, которые находимся, все овцеводы. Дай Бог, чтобы был мир на земле, дай Бог, чтобы эти состязания почаще проводились. И нашим овцеводам силы, удачи, и дай Бог, чтобы имели чем кормить овец, и чтобы продвигались. Самое главное, должны иметь поддержку от государства, и дальше все решится. Спасибо большое. Ол жолу қошқар болып тұрды туғандар. Машалла. Қошқарды салғыла артына. Өтеттің машина. Қаш тұрыңыздар. Yetti. Yetti mi? Suyungamayınca yetti. Ayda kettim bir kolçak koğla, Akjoltoy Aktoğlu olsun, çalışma kaydasın. Akjoltoy Qo'chqor bo'ldi. Geliyor top böyle.